Eleni mae undeb yr annibynwyr yn lansio ymgyrch newydd sbon I geisio perswadio pob capel yng Nghymru I fod yn dementia gyfeillgar. Ystyr hynny yn syml iawn ydy bod ni'n cael yn hannog I greu hafan ddiogel sy'n parchu, deall a chefnogi pobl sy'n byw efo dementia. Mae'r undeb yn credu'n gryf yn bod ni mewn sefyllfa unigryw I gynnig cefnogaeth werthfawr iddyn nhw, eu teuluoedd a'i gofalwyr. O'n I digwydd bod yn astudio ar gyfer gradd uwch yn y Brifysgol yng Nghaerdydd. A fe ges I gyfle gyda chefnogaeth yr athrawon yn y coleg I wneud gwaith ymchwil I fewn i'r modd mae eglwys a chymdeithas eglwys yn gallu cefnogi person â dementia. Ac mi roedd y traethawd hwnnw yn helpu fi mewn gwirionedd I ddelio gyda'r galar o golli mam. Ond mi ddysges I cyfannus I ymchwilio mewn I gymaint o agweddau oedd e'n wych a un peth nes I sylweddoli yw bod ffydd yn ddyfnach na'r cof gweitha'r ffaith falle bod y cof yn pallu. Mae'r gred yno hyd a mi roedd yna awydd gyda mam chi'n bod I fynychu addoliad. Oedd I hyd yn oed yn codi am 2:00 y bore ac yn gwisgo ambell waith oedd I eisiau mynd i'r capel. Mi roedd yr awydd yma o drwy'r amser, mi roedd y ffydd, mi roedd yr awydd yma I addoli ac I fod yn rhan o gymdeithas yr eglwys. Fi'n credu bod y pecyn mae'r undeb wedi gyhoeddi yn wych. Fi'n credu bod e'n mynd I rhoi hyder I eglwysu I gynnwys unigolion sydd ar cyflwr yma, I gynnwys nhw'n llawn y mywyd yr eglwys, ac hefyd I gefnogi'r teuluoedd hefyd. Wrth gwrs mae yna bethau ymarferol y gellid wneud, ond mae yna bethau mwy na hynny. Mae yna rôl fugeiliol, a hefyd dwi'n credu bod eglwysu mewn sefyllfa lle maen nhw'n gallu creu sefyllfawydd. A fydd yn rhoi cyfle I bobl sydd â dementia I fynegu I ffydd a'i cred.